nĩwetie ĩũlũ wa SHA, na asya isu nĩ imwe sya programs ila President Ruto kũtũmĩa kwĩthusya kana kwĩka viasala na anyanyae make. Anengana ngelekany'o nzeo asya, ona mbesa ithi tũũtilwa sya nyũmba, sya affordable housing, iye kwaka nyũmba, nĩsyo siũtũmĩka kwaka masoko, nũndũ no masokonĩ president nake nĩwe procurement officer wa macontractor ala mekwaka masoko ano. Na yu ĩkũlyo nĩ, syĩndũ isu syonthe iĩkĩka, although nĩ ta ngũtũngĩtĩla nũndũ wĩ ũnaweta ũvoo wa mbunge, lakini syĩndũ isu syonthe syĩkĩka mbunge yitũ yĩ vo, mwĩ vau mbungenĩ. Ethe nũvindĩsya ya mbee. Kĩndũ kĩu kya housing levy, kana koti wa nyũmba, ĩla wookie mbunge, watw'ĩka andũ makatilwa mbesa ino, na ũiseũvya akaunti yaku waendeea kũbuild, at some point ũkĩsoloewa nyũmba. Na ĩla yokie mbunge, ũyĩsa kũĩva ka balance kala katialĩte. Kala katialĩte. Na ĩla yokie andũ makũlya makũlyo mau mũno, makũlya serikali. Oya nyie nĩkalaa na kũu Ũkamba ĩ, na nĩna nyũmba yakwa ĩ, na ndiko na nyũmba ĩla ũkathi ata. Ĩla serikali yamanyie kĩndũ kĩ implementation kana kwĩka ĩ kĩndũ vaya ground kĩketha kĩna vinya. Na twamakũlya makũlyo momũ, nĩmo mavĩndũie yatw'ĩka nĩtw'ĩke levy. Yani levy nĩ kĩndũ kĩla ũtilawa ũtatũngĩwa. Ũka ndũkũlyo wakyo. Na twa resist kĩndũ kĩmwe mũno nũvindĩsya. Na twakĩlea mbunge, ona ũkathi mbunge, ũseo wa mbunge, twĩ answer, tũle capture kĩla kĩndũ. Lakini wesa kwĩthĩa ala aingĩ nĩmaconvince na metwa status, wala metawa maũndũ, mekala makwanda kũma. Mai manengwa instructions. Mewa kĩndũ kĩno kĩvĩtie. No kĩvĩtie kĩliu. Na kyoka kyavĩtw'a na vinya tũlete. Kyoka kyavĩtw'a na vinya twasya, nũndũ saingo asindwa, no mpaka wĩtĩkĩle nĩwasindwa. Nũndũ katika ũtongoi witũ ta nthĩ ya Kenya nĩtwĩtĩkĩle kana twĩ democracy. Na andũ me democracy, kura sikũnawa ala aingĩ makĩsinda, na ala anini makĩthukĩĩsw'a. Ala menasinda. Kũu kwa kĩtumi kwĩsa kwĩthĩa ũmeka ata, kĩndũ kĩu kyavĩta. Na nĩwe ũkwona itũnene ũkwĩthĩa kĩndũ kĩ kya housing levy. Mbonetha nũvindĩsya. Andũ nĩmaisye, kĩndũ kĩĩ kĩla kĩkwendekana nĩ biashara. Mũno mũno biashara ĩla yasyaĩtwe vaa mũno. Ya biashara ya simiti, na ya chuma. Ya chuma, ya. Nayo yasyaĩtwe, ĩla nũvindĩsya. It is still kĩndũ public knowledge.